Meglio. Esatto, non sta a dire sto detto. Kuulatasin kyllä taas. Aika raadio päällä, kun takaisin oli. Ja eri päivä homme ei ilmu. Ärkä nukke, lautan ja Helini voisi sekka settiä kerralla. Helini voisi saa settiä kerralla. Ihmiset avaltaisivat Budapestis Unkari parlamentin huoneessa meidän valitsus- ja plaanivostu suunnitelma. Kyllä se on sekkoin ja aika raadio peal on seal veel siis see ka aina. Valmis sisehitatud nii-öelda ekolaiserainas. Ja raadio oli nii, et FM diapasoon eral ei olnud, sai kõike nagu libistada. Siit võtad, siis tahad ja need nimesid saad ise muuta. Ja lõpust on nimed muutmata. Ja siit saad otsida, kui tahad kiiresti. Noh, mida iganes, siis ta hakkab kohe järgmise otsima. Aga seal on see menü settingut alt kuskilt oli, sai nagu sisendite nivoosid. Kui sa ühendad nüüd ära, selle Spotify on nagu vaiksema helika kui raadiot, siis sai sealt timmida seda. Jaa, seda saab küll, jah. Settingutesse, siin on valuumid ja siin on need eraldi siis igal ühel on oma. Samal ajal, kui näiteks Navi räägib ja siis saab volüümi lõppukerrast, siis ta ka minu arust ainult Navi keerab, jah. Seda on. Siis on veel ühendatud siia pardakaamera esimene. Aha, okei. Et selles mõttes... Siis see pardakaamera, jah. Et kui tahad, saad siit pilti näha, saad säädistusi teha, mis siis lindistab nii-öelda. Okei. Olu kordi peale. Digi-TV oli hea. AV2 on meil Digi-TV. Paneme Digi-TV käima. Luik, raavusütab. Ja sama pilt jookseb ka taha ekraanidesse, ainu. Nii pärast seda filmidu saad. Ja Digi-TV pealt on siis ka ühendatud siis kõvaketas, ainu. Põhimõtteliselt on mälu. Siit võid valida ilme muusikat, mida vajad, mis mängib siis põhimõtteliselt kõike faile minu mõelest. Nii MKV-d kui ka MP4-sid. Fullade kvaliteediga on see. Aga mis siin põhimõnus veel on? Põhimõnus veel on seal... Mitte digitee veel, aga aparaadil? Aparaadil ongi muusika. Aparaadil, sa võtled seda. Aparaadi põhimõnus on siis veel Bluetooth streaming. Telefoniga saad ära ahendada, on ju. Jah. Waze'i saad kasutada, Maps'i... YouTube'id. Võta vaid YouTube ette, mängib kõik YouTube'i videosid. Ja... 3G pulga saad ahendada, praegu on sul telefoniga tehtud hotspot. Praegu on telefoniga tehtud hotspot, jah. Otsimised. Põhimõtteliselt siit mingid muusikavideod käima panna ei ole probleem. Täitsa töötub. Ja väga kiiresti töötub selles mõttes.